بسم الله الرحمن الرحيم. نبداو اليوم ال cours تاع sémantique des langages de programmation. اول حاجة راح تكون في ال cours هذا هو langage IMP et la sémantique opérationnelle. IMP هذا c'est langage impératif parce que l'exécution des programmes nécessite des changements des états، ماشي le même état. Et ce langage utilise un ensemble syntaxique، ولا كيفاش يتعامل syntaxique. اول حاجة هي les nombres entiers، les nombres n اللي à partir n، يعني العدد الصحيحه entiers positif، négatif avec zéro الصحيحه. Les valeurs de vérité هي les booléens true، false. هذا ال comportement يعني ينتميو لهذا ال langage. La mémoire lock، نرمزو لها بال lock. ال mémoire يعني état mémoire. L'expression arithmétique، ال plus، ال moins، division، puissance، اي عفسه arithmétique. Expression booléenne، A implique B، A كذا، A ou B، non A ou B. Mais généralement كي تكون l'implication ولا l'équivalence دائما نرجعوها basique، soit بال non، بال ou، بال et. Et les commandes هما les suites d'instructions هما les commandes. Pour présenter la syntaxe d'IMP, nous suivrons les conventions suivantes. NM sont des entiers, sont des éléments de N, ماشي des entiers, des entiers. X, Y هما ال mémoire. A من l'expression arithmétique, B booléen, C de commande. هنا باش هذو علاش انا نديرهم؟ ماشي انا نحصروا معناتها انه ال N لازم نسموهم ال N وال M ولا هنايا شغل. دوكا راح نديرو les transformations كيفاش تخدم تحت sémantique opérationnelle، نرمزو لهم باش شغل les exemples مبنيين عليهم. Dans ce qui suit, nous donnons les règles de formation du langage IMP. Règles de expression arithmétique. A اللي هو élément من A، هو élément من ال expression arithmétique، يقدر يكون un entier. X هو يقدر يكون état mémoire. A plus A 0 plus A 1 تسمى expression تاع addition، ولا ال moins ولا ال multiplication. هنا division ما كاش، تسمى لازم نعبروا عليها بطريقة اخرى. Règle pour B expression، B booléen تقدر تكون true، تقدر تكون false، تقدر تكون نتاستي l'égalité، نتاستي l'infériorité ou égalité. ندير not B، B 0 et B 1، B 0 ou B 1. هذو واش يسيبورتي ال langage هذا. كي تكون حاجة خارجه على هذه la ligne وهي booléen، زعما A implique B هي not A و B، لازم نعاودو نحولوها لواش كاين هنايا، ها ما يخرجش syntaxe على هذا. Les commandes هي skip ولا affectation ولا suite des instructions ولا les conditions ولا les boucles. هذا واش donc هذه هي ال présentation تاع هذا l'algorithme. والمرة الجاية ان شاء الله نديرو l'évaluation تاع les expressions arithmétiques.